Ndabaramukije, ndabaramukije. Uyu ni Madamu Joa imuhira media, mwongeye gusubira guhura. Ndaramukije Abarundi mwese muri mu mpera zine z'isi, ndaramukije n'abantu mwese mwumva ururimi rw'Ikirundi. Nkuko namba ndababwira, nzokoma ndabazanira amakuru y'abadiaspora. Uno munsi ngiye ndabafinze. Uno munsi aho nagiye kuraba ahantu Abarundi bariko barakina umupira. Turi muri Edmonton. Abarundi bo muri Edmonton n'Abakenya n'Abatanzania, no nibaza ko ari Abakenya, bariko bakina umupira wa football, umupira wa soccer. Ego, umupira wa soccer. Ngiye kubaraba kugira ndabazanire amakuru. Ngiye kuraba uko bimeze. Mwe muguma mukwirikirana imuhira media, nzobazanira amakuru menshi y'abadiaspora aho bari ku isi yose. Nzobarondera, nze ndababaza amakuru, uburyo babayeho, uburyo biteza imbere, uburyo bateza imbere igihugu c'amavukiro. Reka nenze kuraba uwo mupira. Ego, bariko barakina soccer. Ya ca ndababwira abaribo. Reka tuvugishe umuntu ahejeje gutsinda ubunyene. Osha ca ca ca. Uyu ni watsinze, byagenze gute? Ah, byari sawa vraiment. Ego, none iyi match ni yibiki mu ncamake? Olivier Hagera ni wari wo muri match uyu munsi. Kibo namubonye ariko arakina. Kibo, ca uvugireho, bwira Abarundi ngene mutsinze. Mu ncamake, ntibatsinze abantu, twe twari kubakubitamwo 1-0. Agera yitsinze, twari kuvanisha 1-0. None ubu tugenda mufise Serengeti guhereza akantu. Mwatsinze. Twavuyeyo kuri penalty, twabatsinze. Twabamama. Yafashe penalty ya mbere. Urumva Yayikuye. Abakenya baca barajukumira. Abakenya twabamongoye nk'inkoko iriko iratera. Murabonye Olivier, nashaka kuvugisha utujambo tubiri. Olivier, nashaka kuvugisha utujambo tubiri. Hari abantu benshi bariko babona iyi mipira ntibamenye ivyo ari vyo, ati imipira ni ibiki? Abantu bashaka kubimenya ivyo ari vyo. Bo, imipira nta kintu ni kwa kundi hano iyo dushitse muri ibi bihugu ni tuba dushaka kumenya n'abantu bashasha cyangwa abantu bakunda umupira cyangwa bakunda siporo. Rero rimwe na rimwe turahura tugakina. Iyi rero ni occasion twaronse uno munsi yo gukina, yo kuza évidemment guhura n'abandi bantu b'iwacu Abarundi. Okay, turashima ko mwaje kudusupporta, kuba nicyo kintu cya mbere dukeneye, nuko communauté iza tukabonana. Burya hari kenshi tutabonana. None mwatsinze cyangwa mwatsinzwe? Bo, twatsinze kandi turashimye, turashima kandi abantu baje uno munsi. Mwabonye intsinzi ni yacu, kandi ejo tuzokina muri finale. Rero Mbe turabarindiriye mwakinye muzoze. Mwakinye na ekipi yawe? Twakinye na ekipe yo muri Kenya, bari baradutsinze, donc twagomboye icyo gitsindo. Ubu uno munsi rero ni kugenda muri finale. Abarundi barakomeye. Abantu no, ibuye. Ejo rero murakubita finale? Ejo tuzokubita finale kandi intsinzi ni yacu. Iyi ekipe rero iriko irakina nayo ubu unye? Bo, iyi kipe iriko irakina ni Congo, iriko irakina na Tanzania. Urabona ko ari East Africa. Rero ego, ejo tuba tukina muri imwe, tuzokina n'imwe muri izi, kandi ngira ngo turafise intoza, disons l'espoir yo gutsinda ejo. Komera, komera, bakinye neza gabasha. Sawa, Imana iguhezagire. Merci Olivier. DJ B, wowe wakinye? Baje no musi nakiye kabiri. Ndabonye DJ B ngahanye, ni umuntu akunda kutwanima neza cane. Ego, ntiyakinye, ni kubera Ano musi kutakinye? nakiye, nari mvuye ku kazi nsanga batanguye, mugabo je pense que ejo nzokina nanje. Ejo uzokina rero? Ego. En résumé, umupira wabonye gute? Niyo musi umupira wari umeze neza, Abarundi turashoboye muri byose. Murabatsinze Gusa cyane. dukeneye kugira effort ye, turabatsinze last time baradutsinze, mugo no munsi nawe twabikuye. Ejo rero Twatsinze. Ejo ngo ni finale? Ejo ni finale, ndizeye ko intsinzi ishobora kuba iyacu. Y'Abarundi. Y'Abarundi. Oh, courage. Bizogenda Courage. gose. Ejo nzoba ndaha kugira nzobazanira finale yose uko bizoba bimeze. Murakoze, DJ B.